Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, selebra aniversáriu loron transformasaun husi FALINTIL ba F-FDTL ba dala 24. Serimónia komemorasaun ba loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ne'e realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, domingu loron 2 fulan Fevereiru tinan 2025. Prezidente Repúblika José Ramos Horta orgullu tanba FALINTIL selebra ninia transformasaun ba F-FDTL tinan ne'e ba dala 24. Nune'e, hakru'uk ba erói nasionál sira, liuliu ba xefe komandante das FALINTIL, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur, inklui atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ba sira-nia lideransa husi inísiu to'o ohin loron. Sira servisu la kolen, kontinua harii no hametin instituisaun militár, nune'e mós eis-deputadu, deputada no membru governu sira iha governasaun anteriór sira ba sira-nia kontribuisaun. Durante tinan 24 nia laran, F-FDTL kaer knaar di'ak tebes atu harii no hametin tan iha rai-laran, no mós kontribui maka'as ba progresu dezenvolvimentu iha rai-laran. 24, ne'ebé FALINTIL hakat ba Forsa de Defeza de Timor-Leste, F-FDTL. I loron ida-ne'e, ita omenajen hakru'uk ba erói nasionál sira, espesialmente ba Komandante-Xefe das FALINTIL, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ba eis-Xefe de Estadu Maiór Jenerál Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur, atuál Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ba sira-nia lideransa ho vizaun, sira-nia servisu la kolen atu harii hametin instituisaun militár. Ita rekoñese mós servisu ne'ebé la kolen mai husi eis-titulares sira, governu konstitusionál sira iha kotuk, ofisiál sira hotu, sarjentu prasas, funsionárius, téknikus, espesialistas. Iha tinan 24 nia laran, F-FDTL kaer knaar ida krusiál tebetebes, atu harii, atu hametin dame iha rai-laran. No mós kontribui maka'as ba dezenvolvimentu, progresu iha rai-laran. Tema ne'ebé ita hili ba selebrasaun ida-ne'e, evolusaun, kapasidade adaptasaun da nova konjuntura, ne'e hatete sai importánsia ba modernizasaun das forças das nossas componentes terrestre, naval e aérea, atu halo garantia da seguransa ita-nia territóriu soberanu. Para rai ida hanesan ita-nian, illa ida. Protesaun ba ita-nia rekursu naturál estratéjiku ne'e importante tebes ba ita-nia seguransa nasionál. Maibé, no mós kontribui ba dezenvolvimentu sustentável ba povu nia moris. Nosso agradecimento a todos os militares nacionais e internacionais, aos nossos parceiros de desenvolvimento no setor da defesa e os países amigos, Austrália, China, Coreia do Sul, Estados Unidos da América, França, Indonésia, Japão, Malásia, Nova Zelândia, Portugal, Reino Unido e todos os países membros da ASEAN, em particular Indonésia, país vizinho, entre outros, que ao longo dessa jornada contribuíram com apoio financeiro, recursos para a boa edificação da instituição que hoje celebramos. Iha tempu dame, em tempo de paz, as nossas Forças Armadas têm demonstrado a sua relevância e versatilidade, respondendo com prontidão em situações de desastres naturais, inundações, ventos fortes, incêndios, marés vivas, conduzindo operações humanitárias para socorro de vítimas e atendimento a pessoas desalojadas ou deslocadas. Iha tempu dame, ita-nia Forsa Armada hatudu nia relevánsia nafatin. I oinsá nia bá okan, fó resposta lalais, iha tempu badak, ba situasaun dezastre naturál, hanesan udan boot, anin boot, ahi, tasi-sa'e. Dada anin operasaun umanitária para apoiu ba vítimas. Enkuantu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha nia diskursu haktuir kolaborasaun nasaun Nasoins Unidas iha tempu ne'ebá, inklui partisipasaun nasaun balun-balun, no mós orientasaun husi lideransa polítika militár Timor-Leste, hodi halo transformasaun ba Forsa Armada ida ne'ebé sai baze ba forsa konvensionál profisionál. Ba defeza territóriu nasionál, ho ninia povu hasoru ameasa esterna, hodi afirma no garante soberania nasionál, no kontribui ba konstrusaun Estadu nian. Tuir prosesu ne'ebé inklui kolaborasaun husi misaun Nasoins Unidas iha tempu ne'ebá iha Timor-Leste, ho partisipasaun husi nasaun belun balu, no iha orientasaun husi lideransa polítika no militár sira Timor-Leste nian, hetan transformasaun ba Forsa Armada ida ne'ebé sai baze ba forsa konvensionál profisionál ba defeza territóriu nasionál, ho ninia povu hasoru ameasa esterna, hodi afirma no garante soberania nasionál, hodi kontribui ba konstrusaun Estadu nian. Ohin, nu'udar ita selebra loron ida-ne'e, ita hanoin no fó omenajen ba antigu kombatente FALINTIL sira ne'ebé fó buat hotu atu ohin loron ita sai povu ida ne'ebé livre no independente. Ita mós fó omenajen ba militár sira hotu ne'ebé halo parte iha FALINTIL F-FDTL dezde inísiu. Nu'udar ofisiál, sarjentu no soldadu sira kontribui maka'as ho sira-nia esperiénsia no sakrifísiu iha tinan naruk, nu'udar ezemplu dedikasaun ba pátria, abnegasaun, aten-barani, sentidu misaun ne'ebé kle'an no objetivu sira ne'ebé atu alkansa. Kontribui ho desizivu ba konsolidasaun no dezenvolvimentu F-FDTL nian. Maibé, liuliu sira kontribui ona ba garantia seguransa nasionál, trankuilidade no estabilidade. Kompete ba ita atu fó onra no perpetua valór nasionál sira, no valór sira FALINTIL nian ne'ebé hatutan mai ita. Iha momentu ida-ne'e, ita labele haluha atu hato'o ita-nia agradesimentu no rekoñesimentu ba komandante sira uluk, ne'ebé ho sira-nia lideransa ezemplár, karizmátiku, sensibilidade aas no sentidu ne'ebé sira transmite no implementa, fó dalan ba dezenvolvimentu ne'ebé konsistente, no liuliu mantein konfiansa populasaun nian iha nia Forsa Armada, liuliu iha tempu turbulentu ne'ebé ita tenke atravesa. Atu komemora no fó onra ba ita-nia esforsu no dedikasaun tomak iha tinan hirak nia laran, inaugura ona iha Metinaro, iha ita-nia salaun memoriál iha loron rua liubá. Memoriál ida-ne'e ne'ebé fó omenajen ba ita-nia beiala sira, ita-nia líder sira no ita-nia jornada harii nasaun nian. Sei konta istória kona-ba oinsá sira ultrapasa adversidade hodi harii Timor-Leste ida ne'ebé forte, unidu no independente. Oinsá sira lori povu liuhusi funu sira ne'ebé hatuir malu, tuituir malu no oinsá sira harii nasaun ida bazeia ba valór no ideál sira ne'ebé enkarna iha juramentu hodi lori Timor-Leste ne'ebé ita haree ohin loron. Espasu ida-ne'e sei sai hanesan ilustrasaun, rekuperasaun no sensibilizasaun ba ita-nia identidade nu'udar sidadaun, liuliu nu'udar pesoál militár, hodi fó onra ba juramentu atu serví pátria no tau interese nasionál aas liu interese pesoál sira. Fatin ida ne'ebé sei sai hanesan laboratóriu loloos ba harii konsiénsia kona-ba servisu ho lealdade no maturidade atu komanda Forsas Armadas sira. Esforsu sira-ne'e hotu atu afirma katak ita-nia rai-lulik iha domin nia morin no iha dame nia mahon. Ita-nia rai-lulik mak sai tolerante no amizade nian. Ita-nia rai-lulik mak sai ne'ebé loro-matan mosu, ida ne'ebé buat hotu bele haree, no buat hotu bele ita hatene. Señora no señór sira, ita sei dook husi saida mak ita hakarak atu atinje. Dezafiu atuál sira, liu. Iha serimónia selebrasaun transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 24 ne'e, iha mós promosaun diviza ba militár hamutuk na'in 41, ne'ebé hahú husi komponente aéreu, komponente navál, komponente terrestre, CCINL, inklui kuartél jenerál. Portantu, molok serimónia remata, militár sira mós hatudu teatru, hanesan uluk luta-na'in FALINTIL sira halo iha ai-laran. Ikusliu, maka prezensa iha selebrasaun ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál Portugal, Ministru Defeza, Ministru Interiór, Prezidente Tribunál Rekursu, Ministru Justisa, membru Governu, membru Parlamentu Nasionál, Segundu Komandante Jerál, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Prezidente Konsellu Imprensa, adidu militár sira, inklui superiór militár no família militár sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.